بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабиялъул бицулеб нилъер дарсаздасан, фикъгьу сираялъул дарсал общий хал гьабун, Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, нилъеца цо дагьабго бицулаго. Нилъеца гъоркьараб дарсида бицаралдасан ккола, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъун хадув жив халифалъун вищи ва жиндаса мустахӀикъав чи гьелъие вукӀунгутӀиги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хӀакъалъулъ абурав вукӀи жив хал гьабун, кинабниги гӀаламалъул иман жиб цинги цӀанани, Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, имангун, гьебмахалъги гьесул иман бергьилин абун. Ва халифалъун жив ккараб заманиялъ жинца бихьизаби аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мангьаж нух, жив рагӀияталда гурхӀи ва гьединанго Аллагьасукьа жив хӀинкъи ва кӀвараб куцалъ жинца хӀаракат бахъи жиндир Халикъ БетӀергьан жинца разиявиз. Ва гьелъие мисал ккола жив халифалъун вищарав чи жив улев вукӀи бецай, русхун къуруллъуда хутӀарай гӀадамалъул цӀе бечӀчӀизе. Жиб-жиб къуйил инеги ун жинца бечӀчӀун гьеб цӀел рахь гьел лъималазе кьуланила, гьелъул лъималазе кьуланила ва гьелъул рукъги жинца лъухьун туланила. Жив дуниялалдаса накълулъун хадуб, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вищун хадуб, амирул муъмининлъун, цо къуялъ жив сверизе вахъидал жинда рагӀула дол лъималаз эбелалдехун руссун жодоца абулеб: «Эбелила, нилъер доб цӀеги бечӀчӀулев вукӀарав, доб нилъер рукъги лъухьулев вукӀарав чи хун рагӀулин», – абун. Доб рагӀарав ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абула, живги гьесул нухда вилълъине вугин абун, гъосги гъоб бечӀчӀуланила, гъол лъималазе кьуланила ва гьединанго рукъги жинца бацӀцӀад гьабун туланила. Мун щивин абидал, жинцаги абулеб букӀаралдасан ккола, Аллагьасул загӀипав лагъ вугила, нужер дугӀаялде хӀажатавин абун. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса накълулъун хадув жив халифалъун вищидал, жив лъугьула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀукму абун букӀараб жинца билълъинабиз. Хвалил бусада вугев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Усамат бин Зайд жив витӀун вукӀула румалгун вагъизе, румаз бу хӀадурун бугин жинда рагӀун. Цинги Мадина бахун къватӀивехун жив индал жиндихъе хабар щула, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъун вугин абун, жив нахъвуссула аскарги бачун. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукъун хадуб, ансаразул цо-цояз абула, гьав гьитӀинав гӀолохъанчи бетӀерлъун течӀого, цо дагьав кӀудев чи щейила бетӀерлъун толарев абун, 16, 17, 18 сон барав Усама течӀого. Абу Бакар асхӀабасухъе жодоца витӀула ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьединан абиз. ГӀумар асхӀабасул мегежги ккун, Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъосулгъан мегеж гьанкӀезабула, мун жагьилияб заманаялъ къвакӀаравги вукӀун, исламалде вачӀидал цӀулъунищила вуго, я ГӀумар, абун. Валлагьила, гьедула Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀуцӀараб аскарги жинца биххуларила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тарав бетӀерги жинца вахъуларин абун. Хадубги жинца абула, валлагьи, Аллагьас хӀагийила, жинда рагӀанани аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабазул, ай нилъер улбузул бухда хваби речӀчӀун ругин, гьеб хӀанчӀулеб бугин абун, жив гьел нахъе инаризе ине гьечӀила, цин аварагас къачӀараб, битӀараб доб аскар битӀун гурунин абун. Цинги жив вахъула, радияллагьу гӀангьу, Мадинаялдаса къватӀиве жинца аскар тӀубитӀизе, нух лъикӀ гьабизе. Усамат бин Зайд, гьитӀинав гӀолохъанчи чудаги рекӀун, заман бачарав херав Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, лъелго вилълъулев вукӀула. Усамат, радияллагьу гӀангьу, жив лъугьула, жив чудаса гӀодове рещтӀизейин абун. Абу Бакар асхӀабас абула гъосдехун, радияллагьу гӀангьуяс: «Валлагьи, ла танзилу, мун гьеб чудаса рещтӀизе гьечӀила. Валлагьи, ла аркабу, жив дур чудаги рекӀизе гьечӀила. Ва ма гӀалайя ан угъаббира къадамая сагӀатан фи сабилиллагь, жиндие къварилъи гьечӀила цо сагӀаталъ Аллагьасул нухалда жиндир хӀетӀе цинги хӀурул цӀунин абунин абун». Гьеб буго Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, къвакӀи. Гьединанго жинца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мангьаж, нух жинца цӀуни. Ва жив хулаго, радияллагьу гӀангьуяс, жинца абураб рагӀиялдасан ккола Къуръаналъул аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Рабби къад атайтани минал мулк». Гьаб ккола Юсуф гӀалайгьиссаламас абураб рагӀи: «БетӀалла, дуца жиндие мулк кьунила, ва гӀалламтани мин таъвилил ахӀадис». Гьединанго дуцайила жинда цинги Къуръаналъул магӀна лъайги бичӀчӀиги дуца, ай, цинги гъобги дуца жиндие кьунила. «Рабби къад атайтани минал мулк ва гӀалламтани мин таъвилил ахӀадис, фатирас самавати вал ард», зобал ракьал рижарав БетӀергьанила, «таваффани муслиман», дуца жив хвезаве бусурбанавлъун, «ва алхӀикъни биссалихӀин», лъикӀал чагӀазда нахъги жив гӀунтӀизавейин абун. ХӀакъикъаталда, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, живго салихӀуназдасан вукӀана. Гьев гьечӀони салихӀуназдасан, лъикӀал чагӀаздасан цоги чи щив вукӀинев? Амма салихӀуназул гӀадаталдасан ккола жододаго жал салихӀуналлъун рихьунгутӀи ва жододаго жал гӀудурегӀаналлъун рихьи ва жодор щибго даража жодода бихьунгутӀи, гьелъ жал лъугьула, жал-жалазда жодоца дугӀа гьабейин абун васиятал жодоца гьариз. Гьелъ инсан щиб жоялда даимлъаниги, рес гьечӀо инсан гьеб жоялда хвечӀоги. Ал-Имаму Гъазалияс тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, цо даран-базар гьабулев чи вукӀанила, зелен бичулев чи. Жив хулев заманиялъ гъов хванила щуго, анлъго, ункъгойин абун гаргадилаго, ай жинца гӀемер абураб жо, гӀемер абураб жо гъов такрар гьабулаго. Мисалалъе босани, наркозги кьун чи вигьулаго, тухтерзабаз абула, вехь вугунани дов вехь лъугьулила эщтӀезе, цогидав вугони дов лъугьулила жинца гӀемер гьабулеб букӀараб жо гьабизе. Гьелъ мех-мехалъ инсанасе лъикӀаб бу жинца къуялда жаниб радал бакъанида бугониги, резинкаги босун, ай Аллагь рехсеялъул, пикру гьабиялъул, чара гьечӀолъиялъ магӀишаталъе жинца хӀалтӀизаризе кканиги гъол рагӀаби, радал бакъанида жинца гъоб рекӀел цинги тӀад бугеб хъал Аллагь рехсеялъул резинкаялъ жинца бацӀцӀад гьаби. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Нижехъ цӀалулев вукӀарав цо мутагӀалим вуго, 16 соналъ цевего. Дос бицулаан жив Махачкалаялда, цинги оптовой аптекабазда жив хӀалтӀулев заманаялъ Москвалде улаанила чанго нус-нус аза-азарги бусун къайи бусизе. Бичулаанила, кьулаанила. Радал жив бусада вахъидал бусадул рагӀалда гӀодов чӀулаанила, одна коробка туда, два коробка сюда инаб. ХӀакъикъаталда гъоб ккула чи ругьунаб жо, гъодинан чи тӀукӀа чӀечӀого вугунани, рухӀ бахъиялъулъги инсанас гъоб гурони абуларо, гьеб ккула цинги къусун чи хвеялъул гӀаламатасан. Гьелъ Аллагь кӀучараб буцӀцӀи кьугегийилан нилъеца дугӀа гьабула. Ва гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. Радияллагьу гӀангьу, жив хварав ккула, цинги кӀиго сонги, лъабго моцӀги 10 къуялъ жинца, цинги исламалъе, ай бусурбабазе бетӀерлъиги абун. Жиндир гӀумруялъул 63 сон бугеб заманаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бараб киниги 644-абилеб миладиялъ. Гьеб ккула Жумадул ахиралъул, цинги 13-абилеб гьижрияб соналъ накъуллъарав ккула Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Ва жив хулеб махалъ, жинца васият гьабуралдасан ккула, жинда тӀадила МуватӀаалда ал-Имаму Маликица рехсухъе ва гьединго цогидал тӀухьдуздаги жиндир басрияб кӀиго ретӀел ретӀейила жинда тӀад, амма цӀияб жо ретӀун абун гьеб хӀалтӀизабугейила. Жинца абураб ккула: «Ал-хӀайю ахӀважу илал жадид», гьеб цӀияб нахъ вугесе тейила, «минал маййити», хварасдасаги нахъ хутӀулев чӀагояв гьелъие мустахӀикъав вугин абун. «Иннама гьува», гьебила, «лил мугьлати», цо дагьаб заманаялъе бугеб жо бугила гьеб мусру, хадуб жиб цинги хьвед бан къаркъала турун жиб хулеб абун. Балагье, кин жинца нахъ ругезе тараб цӀияб ва живги арав жинца басрияб ретӀелги жинца тӀад ретӀун мусруялъул бакӀалда. Ва гьанисан нилъеда бичӀчӀулеб ккола, хӀакъикъаталда хвел-хубалда хурхараб жоялъулъ исраф гьабунгутӀи, жакъа къуялъ гьел исрафазул гӀурхъи гьечӀо. Цебе заманаялъ хубалазде индал ахират рекӀеде щулеб букӀун батанани, жакъасеб къуялъ хубалазде индал дуниял гурони ахират рекӀеде щулареб хӀал буго. Щайин абунани, однокомнатный секцияби разе хутӀун гӀадамаз хубалалъ. ХӀакъикъаталда гьеб жо ккола шаргӀалда жаниб жо исраф гьаби. ТӀоцебесеб иргаялда хубалазул ракь, гӀаммаб ракь, гьеб ккола вакъфу гьабураб ракь. Гьеб вакъфу гьабураб ракьалдасан чиясе ихтияр гьечӀо хварав чиясе хӀажатаб къадар гурони кквезе. Амма тӀугьдул чӀезейин абун цо метра гьаб хьибилалдаса, цинги гьанибехун цоги метра гьаб рахъалдехун, 4 метраялъ гӀебаб яги 3 метраялъ гӀебаб, халатаб дунъя батанщинаб хуб жив-живас гьабулеб бугунани, чан чиясе доб ракь гӀелеб? ХӀакъикъаталда гьеб ккола исраф, гьеб ккола гъасб хӀал гьабун, вакъфуялъул ракь шаргӀалъ жиндие биччаларев чияс ккве. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда васияталда хъван гьечӀунани чияс гьеб жо жинда хадуб гьабугейин абун, васияталда хъван гьечӀунани, цинги жинца хъвазе кке васияталда дида хадуб гьеб жо гьабугейин абун. Гьелъ чӀагоял жинца кантӀизариги руго гьединаб исраф гьабугейин абун. Нижеего бицараб ккола цо чӀехӀиял, цинги камилал гӀадамасан цояв жив лъугьиндал хубалазулъе, кӀудияв цо мраморалъул зани букӀанила дуба, коммунистазул заманаялъго чӀвараб, жакъа ругел заназа данде ккун доб зани гьитӀинаб абун рикӀкӀизе бейла. Дов чияс абунила гьагъаб заниялъул бетӀергьанасе кьураб жуни кисайинха щулеб, гъосие бугеб гӀакъуба-гӀазаб аскӀор ругезе щвечӀого хутӀанигӀелин абун. ХӀакъикъаталда гьеб жо бегьуларо, вацал, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ ругьунлъун вуго машкита гъасбу хӀалица кквез. Машкита гъасбу кин букӀула? ТӀуцебесеб рядалда чӀедал гӀебеде ритӀун хӀатӀалги чӀула, ункъо рукьуб, лъабго рукьубги тун. Нуца халабе цо рукьуба чӀулел ругунани, чан чи ине рес бевулеб тӀуцебесеб рядале? Амма лъаб-лъаб рукьубалъ чӀулел ругунани, чан чи улев тӀуцебесеб рядале? Нилъеда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бихьула, хъурщунлъунги тӀуцебесеб рядалде айин абун. ТӀуцебесеб рядалде хъурщунлъунги айин абураб махалъ, лъабго чи цинги тӀуцебесеб рядалда чӀайилан хъван гьечӀеблъидал, дунъя батанщинаб цинги манзилги кӀиябго хӀатӀида гьуркьуб тун гьечӀеблъидал, бегьилищ лишний бак кквезе? Бегьуларелъидал, щеха цинги гьав цуяв диналъул вацасе тӀуцебесеб рядалда мукъсанлъи абулеб рекъун чӀанани, микьгоясе гӀезе хъини бугъоб, цинги хӀатӀазда гьоркьоб лъаб-лъаб рукьублъун чӀанани, щугоясе гурони гӀезе хъинеб гьечӀо гъов, лъабго чиясул бак ккулеб гьечӀищ? ГьечӀищ ккулеб? Гьединищха нилъеда хӀадис бичӀчӀулеб? Жагьилзабазе гьедин бичӀчӀула хӀадис. Кин бичӀчӀулеб? Цо гьабулаго цо хвезабун, цо гьабулаго цо хвезабун. Гьелъ гӀелму бичӀчӀизе ккола, цо-цо жоги босун жал гьаризе лъугьанани, гӀелму цӀаларазул берзукь жагьилал жал гӀемер ккола чиясухъа, хӀакъикъаталда жив хӀадисалда нахъ вилълъулев вугин абун гъосда кканик. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Рукьуб гьуркьуб бугеб заманаялъ тӀухьдузда бихьизабухъе кӀиябго хъарадан хъвазеги рес буго. Амма лъабго рукьуб бугунани, цинги кӀиябго хӀатӀида гьуркьуб хъурби кин хъвалеб? Хъваларелъидал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгит гьитӀинаб букӀана. Нилъер гӀадин гӀалах гӀадинесе машгитал рукӀичӀо, машгиталде рачӀулел чи гӀемерал рукӀана, цоцалъ къанчӀулан гъол, гьеб махалъ рес букӀичӀо хӀатӀалги хъвачӀого, рес букӀичӀо кӀигъажалги хъвачӀого. Цинги нилъ суннатал гьарулелин абун, лъаб-лъаб рукьубги, цинги гьуркьуб тун гьадин чӀес суннат ккули, кидавцин кколар, хасго тӀуцебесеб рядалде гӀадамазе мукъсанлъиги гьабун рачӀизе рес букӀараб. Гьединал жал гьаризе бегьуларо, хубалалъ бегьуларо гъасбу, машгитахъ бегьуларо гъасбу хӀалица ккве, цинги бакӀ тезе ккола цогидазе, дунги дир гьалмагъги тӀокӀа чи къваричӀулин чӀезе бевли? Бегьулар. Цо кӀигояв вукӀун КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьавулев. Ав цуяс ав цуясда абун буго, нилъ кӀиявго гуни бусурбанчи гьечӀин, хутӀарал капурал ругинайилан. Ав цуяв цо дав гӀакълу бугев вукӀун, дос абун буго, вахӀин абун Аллагьас Къуръаналда абулев вугин жинца, зубал ракьалан гӀатӀидаб алжан бижун бугин, цохӀо нилъер кӀиясе гуйищин хебан бугев Аллагьасин абун. Цо-цо гӀакълуялъги къабул гьабулеб жо букӀине ккола, гӀелму цӀаличӀони гӀакълу гӀаги букӀизе ккеларищ? Ккеларила, кколевлъидалха. Цинги Аллагь цӀунаги, я гӀакълу, я гӀелму гьечӀого гьагал цере ккар-раккарал жал гьариялдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма хвел рес гьечӀо кинавниги чиясда тӀаде бачӀичӀого. Ал-Имаму ШафигӀи хвалил бусада вугев заманаялъ дос абураб ккола, нуж айила Идрис ал-ГӀабид абун, цинги жиндир заманаялъ вукӀарав гӀибадаталда чӀарав Идрис абун чиясухъе, факъул лагьу, дуца гъосдехунги абейила, цинги гъос жиндие дугӀа гьабейин абун. Бале, кин ал-Имаму ШафигӀияс тӀалаб гьавулев вукӀараб, жиндир заманаялъ вукӀарав, гӀибадаталда чӀарав, варагӀ-такъва букӀарав чиясдасан жиндие дугӀа гьабизе. ХӀакъикъаталда, нилъецаги гьеб тӀалаб гьабизе ккола, гьеб хъвалеб бу тавалият таъсис абулеб тӀехьалда, цинги къварагӀарав чи балайз. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Хадубехун суал бачӀула сираялдасан. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив анила тӀатун, ярагъги бан, къурайшаздаги жинца абун, эбел гӀудизе къварагӀарав чи жинда хадув гӀунтӀайиланги абун. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахчун анила ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жиндир бакӀалда рукъуги тун. Цо-цоязда ккезе бейила, вахӀ, ГӀумар асхӀаб къвакӀарав вихьуларищ гьагъаб бакӀалда аварагасдасагилан, ккезе бейлари? Бейла. Щибха хӀикмат? ТӀуцебесеб эргаялда ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив вукӀичӀо руководитель. Руководитель, букьухъе гъов аниг. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀана Аллагьасул рахъалдасан вугев расул, чапар, руководитель, жинца гьабураб пиша хадубехун умматалъе шагьарлъун лъугьине бугев, шагьарлъун лъугьине бугев. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинан ун вукӀарав анани, жакъасеб къуялъ киналго ине ккулан, цинги киналго ине ккулан, щибго цӀуна-къаниги гьабичӀого, асбабалги хӀалтӀизаричӀого. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда малъулеб бу, нилъеца асбабал хӀалтӀизаризе сабабал. Гьединанго бетӀерги вукӀине, бетӀерги вукӀине, жиндилъ цинги гъварида бихьи-лъай бугевлъун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, дагьабгӀаги, дагьабгӀаги гьеб хӀинкъилъун букӀараванани, жинца абилаанищ Абу-Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун, къурайшазул мушрикуназ нухъу сверун ккураб заманаялъ, дол гӀудуре къуралнани, гӀудуре къуланани, нилъ рихьула доза Бичасул аварагин дос абидал: «Я Аба Бакр, ма заннука би иснайни?» Дур пикру щибила бугеб кӀиго чиясдалъун, Аллагьу салисугьума хӀадисазда рехсухъе. Къуръаналда рехсухъе, сания иснайни, кӀигоязул цояв, из гьума фил гъари, нухъуда жал ругел заманиялъ, из якъулу ли сахӀибигьи, жиндир гьалмагъасдехун жинца абулеб, из якъулу ли сахӀибигьи, жиндир гьалмагъасдехун жинца абулеб бу: «Ла тахӀзан, мун пашманлъуге, инналлагьа магӀана, Аллагь нилъгун цадахъ цинги вугин», – абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кинабго бихьизабулеб бу щиб жо? Кин цевехъанас хӀалтӀи гьабилеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀинкъун вукӀарани, Суракъатин абун, дов сахӀабияв ислам бусизегӀан цебе, дозда аскӀов вачӀидал чуги досул Аллагьас цинги хӀатӀал ракьулъе тӀерхьизарун, хӀурги бахъун, жив гӀодовеги рехун хӀинкъизавун хаду, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀад ярагъги барав досда аскӀове ине вукӀанищ? Досул кверги ккун жинца абизе букӀанищ: «Я Суракъа, дур гьаб квер бижунечӀила Аллагьасул Расул чӀвазе, мун кинила вукӀинав Кисра ханасул дол гъажалда ралел меседидал кверхьаби гъажалда ралеб заманаялъин», – абун. ХӀакъикъаталда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Аллагьасдехун бужи ГӀумар асхӀабидасаги, радияллагьу гӀангьуясдасаги, цӀикӀкӀун букӀана, бахӀарчилъиги цӀикӀкӀун букӀана, къуватги цӀикӀкӀун букӀана, амма аварагас гьабураб жо шаригӀатлъун хадубехун лъугьулеб букӀиналъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив хӀалтӀичӀо ГӀумар асхӀаб киниги, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, шаргь лъезе витӀарав вукӀичӀо, авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ цинги ругеб бакӀалдасан. Гьединанго ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, рукъуте. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьаниб буго гӀажаибаб сценария. Кинаб сценария? Къурайшаз инкарги кколеб бу аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Цинги, ва гьединанго гъов чӀвазе хӀалтӀулелги руго, жододаго жаниб гъов цинги амин абунги вуго, буржаравин абун, жодо рукъу бугебщинаб къиматабщинаб гъосухъе цӀунизеги кьулеб бу, сунца рачарал къурайшал гъолде. Къурайшал гъолде рачана хӀасадалъ, тушманлъиялъ. Къурайшазда лъалаан авараг авараг вукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амма хӀасадал чиясда хӀакъикъат бихьизе тулар. Жакъасеб къуялъ нилъеда цебе чанго масъала бу бакъ гӀадин загьираб, хӀасадалъ бихьизе тулеб гьечӀ. Гьеб буго Аллагьас Къуръаналда жанибги чанго бакӀалда рехсулеб бугеб, цинги нилъ жинде кантӀизе кколеб. Аллагьас нилъ цӀунаги гьеб хӀасадалдасан. Юсуф гӀалайгьиссаламас гьеб чӀамураб киниги, имамзабаз гьеб чӀамураб киниги, цогидаз гьеб чӀамураб киниги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда гьижра гьабулаго бихьулеб сураталдасан ккола. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, кинабниги жиндир хъизан, агьлу бахъизаби авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги цӀуниялъеги гьесие хъулухъ гьабиялъеги. Мисалалъе босани, жиндир цинги вас ГӀабдуллагь жив вукӀарав вуго, радияллагьу гӀангьу, хабар босун жодохъе хьвадулевлъун. Гьединанго Асма, радияллагьу гӀангьа, бухӀараб риидали къуя жий ячӀулей йикӀарай квенги босун, цинги гъару Савралде тӀаде. Нужеца хал гьабе, чӀужугӀадамалъе гьеб бигьаяб жо бугеби? Кидавцин гьечӀо. Нилъеда гьанисан щибха бичӀчӀизе кколеб? Нилъеда гьанисан бичӀчӀизе ккола хӀакъикъаталда нилъеца гӀолохъаби гӀадада тунгутӀи, жодода жаниб нилъеца рухӀияб къуват лъе, жал рукӀине къо ккараб къуялъ ватӀаналъе ратулеллъун, жал рукӀине къо ккараб къуялъ жодоца ислам цӀунулеллъун, жал рукӀине жодоца гӀадада гӀумру хвезабичӀого, битӀараб нухалде тӀуритӀараллъун, исламалъул тарбия щвараллъун. Киналго гӀолохъаби аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ рукӀарал, гьел ккола цинги гӀемерисел исламалъе жодоца кӀуди-кӀудияб пайда тараздасан. ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, 23 сон барав чи, 500 километраги тун, вадаигӀал аварагасухъе кьун рукӀарал, цӀунизе кьурал жалги нахъе кьун, живго лъелго вачӀарав Мадинаялде, радияллагьу гӀангьу. Ва жиндир хӀетӀе букӀанила бихъ-бихъун кьватӀун бидахъ бан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къвал банила гъосда, гӀодизеги гӀоданила. Гьединго Зубайр бин ГӀаввам гӀолохъанчи, Зайд бин ХӀариса гӀолохъанчи, Гьалат бин Аби Гьала гӀолохъанчи, МусгӀаб бин ГӀумайр гӀолохъанчи, ЖагӀфар бин Аби ТӀалиб гӀолохъанчи. МусгӀаб бин ГӀумайр тӀоцеве Мадинаялде витӀарав ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялъул агьлуялда дин малъизе. Бадруялъул къуялъ асда вихьула жиндир вац асхӀабзабазул цояз асир гьавун. Жинца абула дов сахӀабиясдехун: «Дуцайила гьесул квер щулаго кквейила, гьесул эбел ресалде йиги гӀадан йигила, нилъее асхӀабзабазе гӀарац къварагӀун бугила, диятги кьун гьев, ай фидиятги кьун гьев виччазейинав». Вацас абулеб буго асда: «Я МусгӀабила, гьебищила дур васият батараб вацасда абизейинав?» Хадуб гъосги ислам босула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда жал рукӀана Аллагьасул диналъул фаналъарал. Жакъа нилъер гӀолохъаби, руц, пицӀ чӀамулел рукӀ. Гьадин къватӀибе цӀала, гӀамчӀго гӀамчӀилан пицӀ. Ягъари, тӀукӀа чӀечӀого пицӀ чӀамулев бихьинчийищ вукӀулев? ТӀукӀа чӀечӀого. Гьединанго кӀичӀарде. Цингиха, цо гьарулел жал, цо магӀна гьечӀел жал. Цинги, гьединанго ретӀулев ретӀел, багӀараб, бицулев хабар, гьересияб, насвай мацӀала гъуркье балеб, анаша цинги, ва цо-цогидаб бицунго хӀал кӀолареб хӀал буго, бицунго хӀал кӀолареб хӀал. Гьелъ исламалъул тарбия щвараб маха чиясул диниябги ретӀа-къай батӀаяб букӀун. Дов тарбия щвечӀев чиясул динияб абун гьабулебги цо гӀадамазе релълъичӀеб букӀула досулъ, гӀадамазе релълъичӀ. Гьел тарбия нилъеца жакъа нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъе кьезе кколеб жо буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги гьеб тарбия нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъе кьезе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Усаматида бицараб гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан ругел мугӀжизатаздасан мугӀжизатал, гьел гӀемерал рукӀарал. Аллагьасдаса чи цӀикӀкӀун хӀинкъанагӀан, Аллагьас гьесда малъула. Гьеб буго тӀухьдузда хъвалебги Суратул Бакъараялъул 282-абилеб аяталда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ваттакъуллагьа, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, ва югӀаллимукумуллагь, Аллагьас нужеда малъила, والله بكل شيء عليم, Аллагь вугила кинабниги жо жинда лъалевлъунин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ ругеб гьаб бакӀалдасан. Гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагь цӀунана, рукъуса къватӀив вахъулавги гъов чӀвазейин абун рачӀарал чи Аллагьас кьижизарун. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде щведал гьижраги гьабун, Мадинаялде щведал, Мадинаялъул агьлу балагьун чӀун букӀараб бу кидаде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀина жодохъейин абун. Жиб-жиб къуйл жал рахъулел рукӀарал руго Мадинаялъул рагӀалде аварагасухъ балагьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъ балагьун, вачӀичӀеб маха нахъ руссул рукӀарал. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозие загьирлъидал, цинги гъозул лъимал лъугьула жодоца, цинги аварагасдехун, цинги гӀуцӀарал рагӀаби абизе, къасидаби жодоца аварагасдехун абурал абиз. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоздехун абулеб бу: «أتحببنني, нужее дун вукьулищин?» абун. «والله لإن قلبي ليحبكن, валлагьи, Аллагьас хӀагила, жиндир ракӀалъе нужги рукьулин», абулеб букӀараб бу аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьаб кинабниги жо ансараз гьабураб гьеб буго жодолъ камилаб рукьи букӀиялъ гьабураб жо. ХӀакъикъаталда рукьи гьечӀунани дин букӀуларо, рукьи гьечӀунани иман букӀуларо. Цо-цояз абула: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني», Къуръаналъул аятги цӀалун. Нужеила Аллагь вукьулев ватани, «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني», нужее Аллагь вукьулев ватани, жинда нахърилълъайин абун гьечӀищила. Нахърилълъине ккани рукьи къварагӀула. Нижеца нужее мисал бачила. Мисириялдаго ругел заманиялъ нижеда бихьун букӀана цо дов махалъ цо бахъараб кинуйин абун цо бусурбабазул кинуялъул цо фрагмент. Дуя чӀужугӀадан йикӀана, кутакалдасан исламалъул ретӀа-къай бугей гӀадан. Цинги ХӀусен, радияллагьу гӀанхуясул наслуялъул абунги йигей. ЧӀаго дой гьаюн йикӀарани, нижедаго ккулан гьалдаса лъикӀаб роль гухӀаладай абун дол жинцаго. Хадур цо чанго муцӀаздасан гьагъайго гӀадан йихьана нижеда. Сириялъул каналалдасан кӀалъалей, кӀазги гурого, цее рехараб куцалъ гӀавратги цебе лъун, гъолъ абуна цӀакъаб рагӀи. Бищун жодое захӀматаб жо бугила кино бахъулеб мах гьагъаб ретӀел ретӀи. Бищун захӀматаб жо гьаб кино бахъулеб маха, ще, рукьи гьечӀого. Рукьи букӀарани гъозугъо кино лъугӀун хадубги даимлъилан гури, даимлъилароани, кинабго жо рукьуда бараб буго, вацал. Рукьи гьечӀони жо гьабуларо. Дуца СахӀихӀул Бухари рекӀехъе лъазабуниги, рукьи гьечӀони дуца гъолда гӀамал гьабуларо. Къуръан рекӀехъе лъазабуниги, рукьи гьечӀони дуца гъолда гӀамал гьабуларо. Рукьуда тӀадбала кинабго жо, рукьи ккула, гьеб ккула мугь, мугь ккула, гьелда тӀад бижула кинабго жо. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадис сахӀихӀияб кколеб: цониги чияс иман лъеларила жив вукьун гурого гьесие, эбел-инсудасаги, хъизан-агьлуялдасаги, дуниялалдасаги, жиги-жиги жиндир напсалдасагин абун. Гьелъ рукьуда тӀад балеб жо бу нахърилълъи. Рукьи кинха цӀикӀкӀулеб? Суал: кин бачӀулеб рукьи? Рукьи бачӀизе ккани кӀиго жо къварагӀула. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда малъулеги тӀуцабесеб фикру. Фикру. Кин фикру? Аллагьас дун кин вижун вугев? Кин Аллагьас дие ризкъи кьулеб бугеб? Аллагьасул фикру абичӀого, Аллагьасул махлукъаталъул фикру абун, ще Аллагьасул фикру абун, Аллагь лъалеб къадар нилъер гӀакълуялъе Аллагьас кьун гьечӀолъиялъ. Гьединго Аллагьас нилъее жиб-жиб къуйл, жиб-жиб лахӀзаталъ кьулел нигӀматазул нилъеца халаби. Махлукъат Аллагьас дуниял бижараб куцалъул халаби. Ва гьеб гуреб цоги-цогидабги. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъару ХӀираялде улев вукӀарав фикру абизе. Хадубехун кӀиабилеб зикру чиясул букӀизе ккола Аллагь рехсе, Аллагь рехсе. Авалалда дос доб гъафлаталда рехсаниги, Хаду-хаду, хаду-хаду, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун гъосда кӀула жив хӀузуралде вачӀиз. Зикруги гъосул гьечӀунани, фикруги гъосул гьечӀунани, кин инсанасда жаниб рукьи цӀикӀкӀилеб, рукьи инсанасда жаниб цӀикӀкӀулар. Нуеца халабе Аллагьги гӀемер рехсулел, хвел-хубалъул фикруги абулел херал чагӀазухъ балай гъоз лъамуцӀи кӀалги ккула гъоз. Рамазан муцӀалъул кӀалги ккула гъоз. Радакье рахъун тагьажудалги гъоз рала, радакье рахъун витрабиги гъоз рала, амма нилъеда вихьула гӀулухъанав тӀалиб мадраса лъугӀарав, яги учитель мадрасаялда дарсал кьулев, лъамуцӀи кӀалги гъос ккуларо. Цинги витрабиги гъос раларо, жиги-жуги макӀачӀуда хадур ругел авабиналги щибилел лъаларо. Щегурелъидал цӀали гурунани, зикруги фикруги гьечӀулъиялъ гъосул магӀнавияб жаниса чирахъ рекӀунгутӀиялъ хӀакъикъияб ирадат букьи гъосулъ бижун гьечӀого букӀун. Гьеб жо лъаларев чи ругили? Лъазе къварагӀарав чи херал чагӀазухъе. Гьелъ гӀемер жо гъоз бицула, ракъу заман гъоз нилъеда бицула, бихьараб гъиналъул гъоз нилъеда бицула, гӀемер-гӀемерал дарсалу гъоздаса нилъее щулел, амма дида гӀараб мацӀ лъала абун, цо гъолги сасикъарун гъозухъе унгуруха цо кӀудияв шейхул ислам гӀадин жинда жив ккезе ккун. Букьараб жоялдасан гӀибрат бусизе бегьула. Букьараб жоялдасан фикру халай бусизе бегьула, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва гьаниб цоги нилъеда лъазе ккола. Цинги къасида цӀали ва цогидаб Къуръан жакъа халкъалда гьоркьоб бугеб проблема буго гьаб. Щиб жо? Телефоналда жаниб цинги мавлид лъе. Гьединго Къуръан лъе. Гьелъул хӀукму щиб кколебха? Гурищха? Щиб хӀукму кколеб? ТӀуцебесеб эргеялда мисалалъе бусани телефон теха гьаб ручка. Гурищха телефон? Гьаб телефоналда жан дуца Къуръан лъураб махалъ, духъе бачӀула гудок. Гудок бачӀидал мун хехго вуртула, балагьизе щив вугищали гъува, яги хехго дуца гъосде ахӀизе данде. Гурищ вугеб? Нагалъун дуда кӀвечӀуни трубка цингиха бусун гъогун хурхел гьабизе, дуца гъосухъе ахӀизе ккула. Чангиялуго цохӀо гудок битӀун тула жиндирго единицаби хвечӀого рукӀизеги ругелъидал. Чангиялуго. Цинги байбихьула, векерун хехго балагьула, хехго цинги рагьула, хехго кӀалъала. Къуръаналъул пикру букӀули гъосие? БукӀули я букӀулари? БукӀуларо цо. КӀиабилебги, Къуръан дуца гъуба жаниб лъураб махалъ, Къуръан цӀалулаго цӀалулеб букӀинарищ гъолъ? Къуръаналда жаниб аят дуца бакьулъа къунцӀараб махалъ кӀиго батӀияб магӀна лъугьине рес бегьули? Бегьула. Цо русулъе щвана ниж русу бицилар. Доб русулъе щведал, хварав чиясда цинги хадуб жузал цӀалулел ругоанал. Жузал цӀалулаго щиб азул бугеб? Казан басмаялъул Къуръан жузазе къутӀун буго аз гьадинан. Казан басмаялъул Къуръан. Гьаб СагӀудиялъул Къуръан жиб-жиб аят гъолъул ахада лъугӀула. Амма Казан басмаялъул лъугӀуларо, ще бащдаб аят гьаб страницалда хутӀизе бегьула, бащдаб аят гьанибехун бачӀизе бегьула. Гьанже вачӀин гьанибехун мучӀо дубехун буго, магӀна кьезе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Цадахъ гъоб русдал дибирги вуго гъува гьоркьов, цо дагьа-макъа мадрасалда цӀаларав, цадахъ гъоб жамагӀаталъул чиги руго, щив гьавулеб? Жуз цӀалулеб. Гьебмаха цинги цо школалда вукӀарав учителас нижеца цо жуз цӀализегӀан кӀиго жуз цӀалун лъугӀизабуна. КӀиго жузха, дида лъаларо гъос Къуръан кибегӀаги цӀаларав абун. Щегъоб, щегурелъа цо-цо жуз цӀалараб маха кьулев гӀарцул къадар бугелъидалха цӀикӀкӀун цӀалана, цӀикӀкӀун щвезе буги. Нилъеца гьеб жо диналъ гьабизе бегьули, вацал, бегьуларелъидалха? Бегьуларо. ЧӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамаз хъвадулеб буго цо нуха жинца гӀарацги бусун Къуръан цӀалидалила, Къуръан цӀалидал. Жинда макьилъ вихьанила живго Къуръаналде тӀадеги вахун гьеб мерхьулевинаб. Гьединго цоги камилал чагӀаздасан чияс абулеб букӀараб ккола, фикъгьиялда бегьизабураб, ай нилъер мазгьабалда ижара хӀисабалда бегьизабураб Къуръаналъухъ бусулеб гӀарац гӀадинасеб баракат гьечӀеб жо жинда лъаларинаб. ХӀанафияз неб аскӀобе къазего тулеб гьечӀо щеб, Къуръаналдалъун бизнес ине бугин. ХӀакъикъаталда гьедин ккулиги вев жакъасеб къуя щейин абунани, Египеталда къурал руго, хӀафизал, бергьа-бергьарал чи хвараб бакӀала букӀдиб зигара балел гӀадамалги къагьва гьекъулел гӀарабазул, ав Къуръан цӀалулев вукӀинев. Авторитет бугесе 2000 доллар, цо дагьаб авторитет бугесе 1000 доллар, цо дагьаб дагьаб бугесе 500 доллар, гьединал ставкаби ру. Гьединан торговля Аллагьасул каламалдалъун бейли абизе бегьуларелъидал. Гьелъ Къуръан, вацал, нуецаго цӀале нужер хваразда хадуб. Нуецаги бегьула гъоб цӀализе. Къуръан цӀализе лъалеб бугунаниха. ГьечӀунани, Къул гьуваллагьу ахӀад, Аллагьус самад, Суратал Ихлас цӀале, лъабго къулгьуин абула кириялъул рахъалъ Къуръан, тӀубараб Къуръаналъул гӀадинасеб букӀулин аб. Къулгьу бегьулелъидал цӀализе, Къул гьуваллагьу ахӀад. Бегьулагури цӀализе. Щеха нилъеца гъоб гьабулареб? Нилъги цо гӀажаибал гӀадамал руго ричӀчӀизе захӀматалха. Я диналъ малъуледа нахъ уларел, я жодоцаго лъазабуларел, цо жо гьабулейилан рукӀулел, кин гьабунаниги гъолъул миллатги гьечӀеб. БитӀун букӀулеби? Я, букӀули я букӀулари? БукӀуларелъидалха. Щеха, вац, Къул гьуваллагьу ахӀад бегьулареб цӀализе? Мунагьал чурав Ису вац хведал ниж школалда цӀалулел заман букӀана, коммунистал заман. Школалде инагӀан мунагьал чурав Исуца ниж досул хабаде ритӀулан, досул лъималги нижги цадахъ къулгьу цӀализ. Къулгьу цӀализ. Цинги гъодинан нилъеца нилъеего нух гьабизе ккола, цинги жакъасеб къуялъ цо-цо гӀадамаз гьарулел цере ккар-раккарал жалги гьарун, жододагоцин цӀализеги лъалареб, лъананиги цинги жодоцаго ва тӀубанги гьабулареб, тӀаса бихьанищ бихьана гьабиялдаса нилъецаго цӀалар гӀадинасеб жо букӀинищ, жакъа дица дир Исудаса цӀалар гӀадинасеб жо букӀинищ? Нуеца халабех, дица дир эбелаласа цӀалар гӀадинасеб жо букӀинищ? Дица дир васасдаса цӀалар гӀадинасеб жо букӀинищ ракӀги бекун? Дир васас дидаса цӀалар гӀадинасеб жо букӀинищ? Дир вацас дидаса цӀалар гӀадинасеб жо букӀинищ? БукӀиниле? Щеха нилъеца гъоб цӀализе бегьулареб? ИгӀанаталда жаниб буго гьадинаб къиса хъван. ИгӀанату тӀалибин абун тӀехь буго ункъо томалъул ШафигӀи мазгьабалъул. Доба хъвадулев вуго цо Аллагьасул валиясда макьилъ, цинги бихьанила цо гӀадамал гӀалахалдеги рахъун цо жо бищулел. Цояв вугоанила мугӀрул борхалъуда гӀодов кӀучӀун гъозухъги балагьун. АцӀехула гъов васасда гьаз бищулеб щибин абун. Гъос абулеб буго, гьагъал ругила хварал гӀадамазул арвахӀал, гӀаммаб гӀадамаз кьураб садакъа бищулел ругел, дуца щеха бищулареб, абула гъос гъов чиясда. Гъос абула, жиндир вас вугила пулана базаралда, дос цӀалун, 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 жиндир рухӀалъе кьун жив гъолде хӀажат гьечӀила абула гъос. Гьадур цо чанго заман индал, цинги гъобго макьуги бихьун, гъов васги вихьула гъоб бищулев. Гъоласа цеве, гъов вас хвезегӀан цеве гъов базаралде индал, дов чияс абураб пуланаб къай бичулев абулев вас ватула гъосда базаралда кӀал гьанкӀезабулев, цӀехедал как раз дов чиясул вас ватула гъов. Хадув цо чанго заманги ун хадув дов чи вищулев, дов чи бищулев вихьидал цогидазда цадахъ, цинги дов чияс абула, жиндир дов вас хванила, гьанже живги хӀажат вугила дов гӀаммаб садакъаялдейин абун. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца нилъго хвараб маха нахъе хутӀулеб жо тезе ккола, ицц букӀа, къулгӀа букӀа, гьеце цогидаб букӀа, нух букӀа, кьу букӀа, цинги цоги-цоги нахъе хутӀулеб жо садакъатун жария яги гӀелму малъарав вас вукӀине ккола, цинги жинца гӀелму кьулев вугев, яги цинги нахъе тараб гӀелму букӀине ккола, нахъе хутӀулеб жо, нилъее хадуб бехун жо бачӀине. Ще доб дуниялалда швейцарский банкал рукӀуларо. Доба швейцарский банк буго нилъеца гьаниб гьабун тараб гӀамал. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гъол цинги телефоназда жаниб лъулел жал нуца лъе, хӀакъикъаталда гудок, звонок. Гьеб лъе нуца гъуба жани. ТӀуцебесеб, нилъеда бихьула машгитал жанигицин кин гъол рачӀул. Какда ругеб махай кин гъол рачӀул. Туалетал жани гъо бачӀани щиб букӀине? Къуръаналъ варакь туалетал жани бачӀи рекъон букӀули? Яги хъизаналда аскӀов вугеб маха кин букӀизе бугеб гъо, рекъон букӀули гъоб? БукӀуларелъидал. Гьелъ кӀванагӀан цо нилъги рукӀине ккола цо гьабулеб жоялъул цо магӀна-гӀин бугелъунха. Нилъее цо ургъел гьечӀо, главный жо бу макъам бугеласа нахъе. Макъами цебесеб бугеб, адабги дингийищ цебесеб, кинабари цебесеб бугеб? Макъамищ яги адабги дингийищ? Адабги динги гьечӀищха? Гьелъ гъоди-гъодинал жал нилъеца гьаризе бегьуларо, гъолдалъун баракат гьечӀолъи цӀикӀкӀун щвезе бегьула. Бокьун, Къуръан яги гъодинаб жо, телефонал жаниб лъунани, гӀалимзабаз абулев чи куфруялде ине бегьулище, гьеб бугила гъоб гӀудубигӀан гьаби, игьанат гьаби. Гъоб бугила цо гъоб гӀудубигӀан инжит гьаби, игьанат гьаби. Гъолъие лъулеб жо гурелъидал Къуръан бугевха. Къуръан буго гӀенеккизе лъулеб жо. Духъе будильникги бачӀун хехго векеру, милатгицин гьабичӀого, цинги гъобги гьабун, пуланавха ГӀали щиб хӀал бугеб, ГӀумар щиб хӀал бугеб, дуниялалъул бицине лъулеб жо Къуръан букӀулеб букӀулебила? БукӀуларелъидал. Гьелъ гъодинаб жоялде цӀа кантӀун рукӀизе ккола, хириял вацал. Нилъеца нужее тӀасияб дарсида бицине толеб бу табаррукалъулги тавассулалъулги, гьеб бу кӀвар бугеб масъала, кӀвар бугеб масъала, иншааллагьу тагӀала, хьул буго, гьеб цинги масъала нилъеца баян гьабун хадуб, ишкал лъугӀилин абунги, гьечӀо гьундиб цо гӀемераб, цо кӀудияб-хӀудияб жо гьабизе гӀадинасеб жо, кӀудияб цинги жо гьабизе гӀадинасеб жо, хӀакъикъаталда къварагӀун буго гьеб битӀун бичӀчӀизе. БитӀун бичӀчӀизе. Щиб жо кколеб табаррук? Нилъеда бихьана Абу Айюб Ансарияс аварагас килищ бахъараб бакӀалдасан килищги бахъу-бахъун квен ккулаанил. Бугури. Нилъеца нужее гӀемерал хӀадисалги рицизе руго, гьелдасан Къуръаналъул аятги бицизе ва цогидалги бицизе ва жиги-жуги Ибну Таймият хвараб махалъ гъосул атбагӀаз гъосул жаназаялдасан бусулеб букӀараб табаррукалъулги бицин. Гурищха? Щайгурелъидал цохӀо нилъ нилъергула закъуллъун чӀун ругин абун киназего гӀам гьабун букӀизе. Гьеб Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, лъикӀабщинаб жо бусизе, кибатаниги квешабщинаб жоялдаса рикӀкӀалъизеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.